Шен царна дӀа а вуьгу Мартан тӀа, ерриг Урус-Мартан районехь ша хьехархошна, церан говзалла билгалйоккхучу хенахь дӀа а вуьгуш, охьахаауш, цул тӀаьхьа Ӏедална а ца гуш, соьга кхел йойтура цо, хӀун хеташ вара, хӀара, хӀара ду. ТӀаккха цо билгалдоккхуш хьехархошна хӀумаш дара. Деккъа Ӏамо дезаш дерг хьуна хиъча ца тоьа, олура цо, ахьа хӀун дан деза? Хьуна и ша Ӏилма довзар ца тоьа, ахьа цу Ӏилманца муха хьеха деза хаа деза хьуна. Хьайн гӀиллакхашца оцу берашна дахарехь масал дайта деза ахь. Цул тӀаьхьа хьо мичча метте ваьлча, и бер хьуна тӀехьаьжча, хьо цӀахь вогӀуш, воьдуш, хьо дӀахьаьжча, хьох безам баца беза цунна, ахьа хьадуьйцург цуьнга дерриг хьалацийтархьама, цхьа жима хӀума ца лоцуьйтуш, ша дерг. ТӀаккха тайп-тайпана нах хуьлура, масала, цу хенахь, совет Ӏедал долчу хенахь, цхьаверг сигаьрка узуш хуьлура, цхьаверг кхечу кепара хуьлура, тхан дас муьлхха шен цхьа кхачам бацар делахь а, и Ӏорадаккха ца деза, хӀунда аьлча беран масал ду ахьа. Бусалба динехь ду иштта догӀуш. Масала, стаг ша сигаьрка узуш велахь, цхьаннига а ца гуш, цунна шена цхьа къа ду, и нахана ган а гойтуш ца дахь, и даржийнарг санна ву аьлла. Иштта масал далуш. ТӀаккха доьзалехь, валлахӀи, бакъ ма ду хьуна, ваши, дех ваши олура, ваши нана, иза яра учительница. Сан да, цуьнан да, цуьнан да, цуьнан да, со пхоьалгӀа учитель ву, иштта охьавогӀуш. И ши хьоьхучу хенахь, ша тайпана дахар дара церан, чохь, арахь, чохь цхьаъ волуш, арахь цхьаъ волуш, иштта вацара и. И арахь верг чохь вара и. ХӀинца дӀаяханчу заманан ас ойла йича, тохкавелла ваши. ДӀаяханчу заманан ас ойла йича, цуьнан дахар муха дара аьлча, и сайн да ву аьлла, и сан нана ю аьлла суна хаалуш доцуш, цхьанхьара хьа а баьхкина, хьуна цхьа совгӀатана хьабелла нах муха хуьлу, оцу кепара. Нахана ша хьоьхучу хенахь, дуьххьарлерчу классе бер дӀадахча, хьалхарчу классе дӀадахча, оцу хенахь уже кхеллачу дарже хьалаваьллера. Суна дагадогӀу, со нохчийн мотт, гӀазкхийн мотт, духовно-нравственное воспитание Ӏамочу хенахь, къаьсттина оцу духовно-нравственное воспитание урокан тӀера тергам муха йора цо, чу а ваха хьажа а хьожуш, олура цо, хӀокху беран, цхьадолу беран, хӀинца а элпашал совнаха даьккхина хӀума Ӏама ца оьшу хьуна. ХӀокхунна го а галбаьлла бу, шен амал дӀайирзина ю цуьнан. Ша воккха хилча, шен гулдина йолу Ӏилманца адаман бале вала мега олий. И со и олучу хенахь бакъ ду хьуна, иза диъ бер ду, и цо терго йина долу. ТӀаьхьа ву со хьаьжча, инзаре даккхий зуламаш дина цу бераша. Суна хӀинца доккха айса динарг зулам дуй хаьа аса. Ӏамо ма-деззара Ӏамадора цу берашна. ДӀахьаьжча, иштта Ӏамо дезаш ца хилла царна. ХӀокхарна алсам а дуьйцуш, вукхунна кӀезиг а дуьйцуш, иштта нисо дезаш хилла. ХӀора хӀуманна барам кхано, и бер амал ахь хийцинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏамаде цунна бара дуьненан хӀума. Амал хийца, тӀаккха дуьненан хӀума Ӏамаде. А дуьненан хӀума гӀаппал хьа а делла, вон амал йолуш стаг ахь цхьанна дӀахӀоттавахь, дуьненна массарна бале ма волу и стаг. Ванахара, ша дика хууш ма ву аьлла, цунах масал эца гӀерта, а цуьнан амал галъяьлла хуьлу. 99 шо кхаччалц, 79 шо дара цуьнан, и балхара дӀаволучу хенахь, тӀаьххьара ши шо уже балха лела де дацара цуьнан. Ша лелош юкъаметтигехь Асетина, тхан нанна, цунна юкъахь ша тайпана новкъахь вогӀуш балха тӀехь ша тайпана юкъаметтиг дӀахӀоттийна цо. Доцца дийцича, и шен ишколехь цо хьоьхуш волу хьехархо Ӏилма дуй, цуьнан дахар дара-кх и. Массо а агӀор дӀанисдеш. Цхьана дийнахь иштта вахана охьахиъна Ӏачу хенахь боху цо. ЦӀе ца йоккху ас, цхьа директор волчу тӀедахана тхо, шен хьехархой муха бу хьажа аьлла. Хьажа а хьаьжна, кӀирнах дӀаихна тхо цига. Ваьллачул тӀаьхьа боху, кхел йина ахь царна йиша боху. Хьажа а хьаьжна, Люба Магомедовна аьлла. ЦӀе хӀинца дагадогӀу суна, Люба Магомедовна бохуш йолу и хьехархо йоцург ша верг дӀаваккха веза хьан. Хьокъа тӀехь, дуьххьара хьо а воккхуш, аьлла, директоре боху цо, дуьххьара хьо а воккхуш. Хьан цхьа а уьйр яц, муьлхха нах гулбина ца хаьа хьуна. Церан а яц цхьа а уьйр, оцу чохь цхьаъ хьехархо ю, оцу ша хӀун галдаьлла дара боху. Ахь хӀунда боху хаьа шена боху оцу йоӀе. Цо хьуна и Ӏилма хаьа хьуна, амма шаьш шиъ чохь Ӏаш волуш, со а вара цо шиъ вигина, чохь Ӏаш волуш, хьуна оцу берашна юкъахь цхьа а уьйр яцара, ахь цхьаъ дуьйцура, цхьаъ кхиниг леладора. Ахь лелочу хӀуманах масал дацара. Хьо массо хӀума а олий, оцу чу гӀо юьйлий лелаш вара хьо боху цо, хьайн хӀума дӀа а дуьйцуш, хьуна цу бераша хӀун леладо ца хаьара. ЗӀе хила ма еза боху, хӀокхуьнга вистхуьлуш, къамел дечуьнга цхьаъ олуш. Цо ша хӀун дора? Масала, тхан классехь чӀогӀа вон доьшуш кӀант вара. И стаг вон доьшуш вуй, аьрха вуй, виц ца вуьтуш, цо хӀун дора аьлча, и бер, цуьнгахь дика хӀун ду хьожура и, цуьнгахь пайде хӀун ду хьожий. Масала, оцу кӀентан чӀогӀа хӀуманна жоьпалла вара и, он был ответственный ребёнок. Цо и терго йина цуьнан, цкъа 2-0 совнаха хӀума йоккхуш вацара и. Шиъ, шиъ, шиъ аьлла чекхволуш вара. Цо хӀун до хьуна цунна аьлча, хьавоьлла, Асланбек аьлла, хьо хӀинца учитель хьо хир ву шен меттана аьлла, охьа а хаьина, ялхалгӀачу, ворхӀалгӀачу классехь ду и, шен меттана охьа а хаьина, ша йистехь охьа а хаьина. Нийса кхел елахь царна боху цо. Вукхо тӀаккха хӀун до, хоьтту цо, ТӀаккха дика хууш берш буй цу юкъахь Ӏаш болу, цаьрга хоьтту цо, нийса хаьа жоп делларий цо олий. ТӀаккха лелаш ойла йи цо, ванах, ша директор, учитель ву, ша хӀоттийна кху. ХӀора цхьана дийнахь хӀоттий, шина дийнахь хӀоттий, ванах, шена хӀума хаа ма ца хаьа цаьрга дийца. ТӀаккха ойла йина цӀахь къайлаха кечвала волийла и. Иштта цхьа бутт, ши бутт, кхо бутт баьлча хьайна боху. Шалавди хӀинца шега хьехийтахьа боху, шега жоп далийтахьа боху, хьан ваьлла. Цкъа кхаанаш дегӀа цо, тӀаккха диънаш дегӀа цо, уьш школа чекхъяьлла, тӀаьхьара кхаа деа шарахь. Цкъа цунна хьеха цхьа а вац чохь, бакъдерг аьлча. ЗӀе шайга хадийна, юхане дӀа а доладелла, цунна тӀера дуьйна дӀа Дала мукъ лахь цхьа чкъор дӀагӀур дац теша. ГӀиллакхца а, гӀуллакхца а шена тӀедиллинарг кхочушдеш. Берашка хьоьхуш хьайна цо хӀун олура. И бераш бер ду аьлла нисо ца деза ахь, адам ду аьлла. И чохь доьдург церан дахар хан ю олий. Вай ишколехь 11 шо хан йоккху цара, церан 11 шо хан дӀаоьцуш ду вай церан. И 11 шо хан дӀаоьцучу нах къахета деза царах, цаьрца юкъаметтиг лело еза. Къахетар хӀун ду боху цо? Не потакать им, царна лаар, луурш де ца боху ша. Хьо царна хӀун дала дезаш ву? И 11 шарахь и царна дӀадала дезаш ду хьан. ХӀара урок аса чекхъяьккхича хьайна тоьар ду аьлла, хила деза бац. И дарс хьан дахаран дарс ю боху цо йоьдучуьнга. Цунна дахаран дарс ма хилара, хьехархочунна а шен дахаран дарс ю боху йоьдуш. Оцу хьехархочо дӀадоьдуш шен хан. Ас муха йогӀуьйтуш ю теша хан? Ас хӀун леладо теша хӀокху хӀуманна олий? Оцу кепара лерина хилара и цуьнан. Цхьа а хӀума чохь, арахь, ишколехь, мичча меттехь цхьа а хӀума дӀасакъаьстина доцуш, шен ша долу дахар. Цу шина цунний тхан нанний юкъахь юкъаметтиг муха яра аьлча, цӀаллиг цӀа хьехархош санна бен юкъаметтиг ца хилара церан, ванах хӀорш хӀун адамаш ду теша дан хьуна хеташ. Дукха чӀогӀа белхаш дой цара, цӀахь белхаш деш, массо а берийн амал чумаш дӀаяздеш царна, цо тӀе терго еш, цхьана буьйсанна дагадогӀу суна. Тхан нанас отец метта а ваьккхина. Хьенех метта а ваьккхина. И фа муха дилла деза, дицделла-кх шена боху. Дукха чӀогӀа белхаш дина, цхьа элп дицделла цуьнан, фа муха дилла деза теша аьлла. Вашас иштта хьаьнга куьйгаш хӀоттий, фа иштта ма хуьлий. Шена элп ала боху ша, аьлча, вашас боху, иштта дукха элп. Оцу кепара лерина белхаш дора цара. Дахарехь цӀай бен шена бохучунна тӀера яьлла яц олу цо и. Хьехархой цхьа низам ву-кх хьадогӀуш. Оцу низам тӀехь массо а хӀума терго еш, хьайн шайн дахарехь муха хӀума терго еш хилла цара. Ша ялийна кхо шо иштта даьллачу хенахь, элашшига боху. Ша реза йоцчу хенахь цӀе йоккхура шен боху. Шалавди элашшига боху, хиъна шена цхьаъ галдаьллий. Ша хьуна цкъа ахь бохучун тӀера яьллий ша, ца яьлла. Цкъа цатам биний ша хьуна, юьхьӀаьржа хӀоттийний ша, ца хӀоттийна. ХӀинца хьуна цатам бан йолу ша. ДӀайогӀу йолу ша хьоьгара элашшига боху. Делахь, хӀун хӀума зӀе хадийна теша ша шен дахарехь? Цуьнца хьехархо санна ма ву и, шен зудчуьнца 7-8 шо цул жима ю и. ХӀун ду элашшигара аьлча, элашшига боху, ахь ламаз шен-шен хенахь ца до, совет Ӏедал долу хан ю хьуна, ахь ламаз шен-шен хенахь ца до, вай шинна доьзал бу, вай нахаца юкъаметтигаш лелош ду. Оцунна ахь чӀабех чу тӀедоьхкуш долу, чух ю ахь тӀейоьхкуш долу цунна чӀаба куц деш долу. Хьан куц хир дац ахь лелочунна, Делера беркат хир дац хьуна. Хьо ламаз шен-шен хенахь дан ца волахь, ша шо хан ло хьуна, кхул хьалха кхо шо хилла ахь, шо хан ло хьуна, аьлча, ма ло шена цхьа а хан, хьо дӀаяхийта йиш яц. Ша хӀинца дийнахь ламаз леррина дийр ду хьуна аьлла. Валлахи, бакъ ма ду, со хӀинца Ӏуьйра ламазана хьалагӀаьттина ваха ма ло еш хилла, каждый раз ца воьду, ваши ша валла денош тӀекхаччалц хӀора буьйсанна хьалагӀотта Ӏуьйра ламазна тӀехь воьдура-кх. Оццул чӀогӀа вара. Цо тӀаьххьара валли, хьаделла цуьнан цхьацца жайнаш хӀумаш йисина сан. Блочное преподавание бохуш, цхьацца керла ша дина белхаш дара цо. Берриг нохчийн мотт буй хӀинца ахь, хьаоьцу ахьа доьалгӀачу классан кинчик. И жайна хьаэцча цу тӀехь мел хьеха деза аьлларг ду, хьаоьцу цо. Цхьана урокехь хьеха муха дан деза, цхьана урокехь муха хьеха деза. ТӀаккха ерриг 10-гӀачу классе валлалц вахана, 10 класс яра иза, йоьалгӀачу классе, тӀаккха 10-гӀачу классе валлалца мел хила езаш йолу хӀума вовшах а тухий, иза цхьана урокехь муха хьоьху дӀаяздина чохь белхаш дара цуьнан. ТӀаккха яздочу хенахь цо олура берашка, гӀазкхийн мотт хьоьхучу хенахь цигахь хуьлура цуьнан в основном нагрузка. Не пишите, олура цо, рисуйте буквой. Цо дилла ца дуьллура, цо хьо сурт дуьллуш санна дӀа а нисдеш, хӀора цуьнан элпина цо ша цӀахь бина болу болх бац, дуккха белхаш ду сан цхьа хьоьхуш. Ахьа болх хьабиллича, оцу балха тӀехь вана хӀара элпаш печатный а ма ца хуьлу, оцу кепара тамашийна болх бу цуьнан. ТӀаккха тӀаьххьарлера шен суна ша динарг дуй, хьо со доьшуш волчу хенахь на золотую медаль вогӀуш вара со, хьох атеист хиларна кхоьру ша, хьох цхьа дакъаделла бепиг санна адам хиларна кхоьру ша, ша кхин а хуьйцу хьо аьлла, шахматаш а Ӏеламчу нахана тӀехьажийна элира-кх ас. Шахматаш тӀехьажийна цо, со Ӏелам нахана тӀехьажийна цо. Шен дахарна гӀулчаш хийцае ша аьлла, тӀаьххьара ша валале 15 шо, 20 шо хьалха дуьйна дахь, бусалба дин юьхьар лаьцна цо. Цу тӀехь цо муха болх бора хаьий, научный болх бора цо цу тӀехь. Вай элпаш, Ӏарбо элпаш, вай дешнаш, Ӏарбо дешнаш, массо а хӀума чу-чу туьйсуш, къоман гена церан хилла долу оламашна чу оьдуш. Боккха болх битина цо шена. Со чу хьаьжжинчу хенахь, Дала гечдойла цунна, веллачул тӀаьхьа жимахволчу вашас, хьо жайнашца болх беш ву, хьаэца аьлла, цунна дисина долу хӀума хьаделлара суна. Оцу юкъахь 40 динца болу болх бара цо бина лаьтташ, 40. ТӀаккха дукха, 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 дукха шайн дайшкара, цуьнан дегара, цуьнан дегара хьехархошкара хьаэцна долу ша, хӀокхо кхуьнга луш, хӀокхо кхуьнга луш, цхьана меттехь хьуна карор доцуш хӀумаш дац. Хьехарца доьзна долу. Уьш а дара цуьнан чӀогӀа пайде хӀумаш дийцира цо, делахь адам дӀадаха дезаш ду, цо зӀе тесчхьана. Къахетта ца вогӀура со учитель. Цо лелочуьнга хьажа-хьажа, ванах, кхул чӀогӀа болх, кхул чӀогӀа некъ хир буй теша аьлла. ТӀом болчохь хӀун дира хаьий цо? Оцу шина тӀам юккъехь юкъ хан елара алапа ца луш. Масала, важа Ӏедал долчу хенахь цхьа а алапа луш дацара адамна. Тхан нанас, аса, тхан дас, оха кхаа мо 7-7 шарахь, 7-3, 21, 21 шарахь луш алапа доцуш болх бира оха. Дас олура, вайна кхунах алапа цкъа а хир ду аьлла ца хета цунна, амма адамийн амал тӀехь вай болх ца бахь, хӀара тӀом дӀабаьлча, кхин а тӀом хир бу вайна лаьтташ, вай доцчу хьекъална тӀом хир бу вай бан безаш, болх бийр бу вай аьлла, эццахь катухуш, эццахь катухуш, цхьацца хӀуманна са а гатдеш, 21 шарахь луш алапа доцуш болх бира оха. Делахь адамийн амал хийцалар а дуьйцура цо шен дахарехь, масала, хӀорш Сибрех бахийтинчу хенахь, цигахь наха «Вы бандиты», вайна тӀехь цӀе ма кхоьллинера, ша верг бандит ву аьлла. Ша жима волчу бер дара бахара, «Вы бандиты» бохуш ша хьийзочу хенахь, царна дуьхьало еш, царна ницкъ беш, шена цара ницкъ беш, ша царна дуьхьал ницкъ беш, цаьрца тӀом лелабора ша боху. Амма деша чӀогӀа доьшура ша. Ша цӀа а веана, юха дӀавахана, шен гергарчу нахана тӀе, где-то Кокчетав бохуш меттигашкахь хилахь, цигахь хилла и. Шен хилла волу доттагӀа Серебрянский, шен хилла йолу учительница тӀе, ша тӀехӀоьттина ваьллачул тӀаьхьа, «Хьо хӀинца хӀун деш ву?» элира шига боху, ларлуш оцу хьехархочо, чӀогӀа кӀеда ю бахара мечиг. Ша хьехархо ву ша аьлча. Цецъелла элира шо ша жима волчу бандиташех бохуш лелла йолу. Вай колонехь, тюрьма чохь, колонехь ву хьо учитель, учитель вац ша. Хила ма-везара, нохчийн учитель ву ша аьлла. Цхьацца хеттарш делла шега бо, дахарех, хьехарх, тӀаккха ша хийцавелла хиъча. Хьо хийцавелла иштта, ша хийца ца велла, ша хьалха леннарг вара хьуна, элира ша бо. Шуна ца хаьара, ша хьалха леннарг ву аьлла, шуна тхан къам тӀехь мугӀар тохар бен, кхин аша юьхьарлаьцна хӀума дацара. Ша хьалха леннарг ву, шена ницкъ бича ша дуьхьало йора, кхин ша шун ма-моьтту бандит вацара шуна аьлла. Валле хьалха шиъ-кхоъ кинчка язйира цо. Шиъ тӀом аьллий, «Сколько себя помню» аьлла, иштта кхин цхьа книги, шен зудчух лаьцна. Зудчух лаьцна яздечу хенахь ванах, стага шен зудчух лаьцна хӀун яздо теша, цхьа осалле, ойхьаза хир ду-кх олий, ойла йо-кх, ма чӀогӀа говза язйинера мотт ахь, тера-мера доцучун дахарехь, къонахчо хьалаца дезаш долу некъ хьа а лаьцна цу тӀера гал ца волуш хьаязйина. Интернет чохь ю моьтту со. «Сколько себя помню» аьлла цхьаъ ю цуьнан. ШолгӀаниг «Райская ласточка» аьлла шен хӀусамнана язйинарг ю цуьнан. ТӀаккха «Две войны» аьлла, уьш ас айса хьа а оьцуш, интернет чу под своим именем бохьа и дӀа а вазуш, сайн страничка тӀе охьаязйора цуьнан. ЙоьалгӀаниг язйира цо. Цуьнан царна цхьаьна дешна вара хӀара Висмурадов Джандар, патриот и да вац. Ша валлалц хӀора хан, хӀора хенахь и цунна тӀехӀуттура иза. ЧӀогӀа герга дара царна, дуьйцуш санна доцуш. Цунах язйинера цунна цхьана жималлех чекхвелча, цкъа шен дага мел догӀу цуьнан да Темар бохуш. Темар бен цуьнан да вуьйцура цо. Цкъа гӀиллакхах доьхна доцуш. Ай, цуьнан бераш дуй, именно церан бераш, цуьнан берийн бераш вара уьш. Соьца цхьаьна президентский лицейхь доьшуш дара. Ас цигахь мел хьоьху, суна хьан тӀе а боху, хӀора Ӏуьйранна массо а бераш со второго класса дӀа а хӀуьттий, хӀун дезаш еш? Низам дӀахӀотта дезаш еш олий. Оццул царна юкъара гергарло дац. Хьалха чӀогӀа гергарлуш ма лелийна. Цунах лаьцна язйинера цо и веллачул тӀаьхьа. Чу тоьхнера аса и. Вай цхьа «Вайнах» бохуш журнал дац цу тӀе. «Честь имею» аьлла, и цӀе тиллина. Тайп-тайпана массо а шен дахарехь хьо хьаьжча, массо а хӀуманна тӀехь, шена тӀехь дуьххьара волалуш хьехам беш стаг вара-кх. Цуьнгара ахь хьайна хьаэцна хӀун ду, цкъа а бахьа? Сан доттагӀа шу элира соьга, Шарип бохуш волчу накъоста тӀехь. Цкъа цо хьа а веана, тхуна массарна хьехар дича, урок йира цо, цунна цхьа дарс йинчул тӀаьхьа, Ваха, тхуна хьо цхьа чӀогӀа къонах ву моьттура. Хьан дега хьаьжча хьо къонах ца хиллера аьлла. Цуьнга ас хьаэца дезачуьнга хьаьжча, ас инзаре кӀезиг хӀума хьаэцна. Делахь суна цуьнгара хьаэца лиънарг хӀун дара? Тхан дас олура, Сибрех ма-дигнехь велла цуьнан да. Цуьнан пхи шо хьалха, 44-м году он умер. ГӀенах дуьхьал тесча бен цуьнан сибат дага ца деана шен, олура тхан дас. Амма цунах эхь хеташ, ша хийла ден долу гӀо хӀума ца деш Ӏад Ӏийра ша, шен лаамаш юха а тоьхна, дан дезачу хӀуманна тӀехь чекхвала хьажара ша аьлла, и къамел деш волчу стагера, цунах цхьа жима суна хета ма деза къа. Эхь, къа, эхь. И некъ лело гӀиртина со, тӀаккха хьехар, и хьоьху хьехархо вара делахь, хьехархо некъ аса дӀакхехьа аьлла. И дӀакхехьа гӀиртина со. Цо тхо массарна хӀун дира хаьий хьуна? ХӀоранна шен-шен некъ белара цо. Масала, Яхит, сан йоккха йиша, иза лор ю. Цуьнан царна чӀогӀа лоралла чӀогӀа дезара царна. Цуьнан кӀанти, цуьнан ши кӀанти цхьа йоӀ, то есть цхьа кӀанти, ши йоӀ, диъ лор церан чохь ву. ТӀаккха жима хьоьга, хӀоранна амалехь Дел далуьйтура цо, адам хьуна дӀахьаьжча, бераш зезагаш ду олий, цветы жизни. Цуьнга муха Дел далийта деза хаьара цунна. Валиди, уггар жима волчунна, хӀума кхоош чӀогӀа говзаре. Тхан да чӀере чӀогӀа луьйчуш вара. Меца хан яра, хьараман цӀаллиг цӀе тӀекхойдина стаг вац, цӀаллиг цӀе суна дага мел догӀу, жима а, доккха а цӀа хьараман тӀекхойдина, тӀаккха чекхвала хала ма хилла хӀокху заманахь. Совет Ӏа долуш массо а хала бохкуш ма бара. ЧӀере лийцар царна хене долура тхан жижиг меттана чӀара бара тхо дукхахверг бууш берг. Цуьнан аса тӀедухкуш долу мӀаьри дац, оха дӀадаьхча дӀалора, оцу жимахволчо дӀа ца лора уьш. Цо духкура царна уьш. ТӀаккха юханехьа цуьнан охьайиллира цо шен киснага, капек охьайилли, вовшах тухура, тухура, цунах оха велосипед оьцура, хехка мас вуллура, кхоъ ваша жимахверг вара, хехкалуш тхо маса дара. Жимахволчо цхьа хӀума хьалеца, вукхо цхьаъ хьалеца, вукхо иштта торама цхьаъ лоцуш суна делахь. Кхин церан санна, шайгахь юьхьарлаьцна хӀуманна тӀе дӀаваха сан хьекъал дацара. Цо лелош дерг лелийча, дӀавалар ву-кх со аьлла. Бакъдерг аьлча, царал массарел скорость размышления сан слабая ю. Цара массо а хьаоза шайн хӀуманна тӀехь. ХӀораммо шен-шен некъ дӀакхоьхьуш бу цара. Суна цо деш долу хьехархо хир ву со. ДӀа а кхоьхьур бу, тӀаккха со хьехархо хуьлучу хенахь со хӀун дан гӀерта? ХӀинца хьоьга элира-кх цо, Олеся Дудаева директор. ХӀокху 20 шарахь юкъахь со Ӏовна-Юьртахь, гӀалахь, президентский лицейхь, хӀокху кхузахь, пятой школехь, 65-й школехь, 66-й школехь, масийттанахь белхаш дина ас. Кванториумехь, технопарк Кванториум. Ас хоржучу хенахь директор тӀе дуьйна доладала дезаш ма дай ци. Рыба гниёт с головы олу-кх. Директор дӀахьаьжча, хӀинца хӀара хьалха соьца президентская болх беш яра, тергамер йоцуш стаг ю. Иза хьуна хьоьхуш волчу хенахь цкъа цуьнца бен кхин юкъаметтиг хилла яц сан. Иза сехьа яьлча, со сехьа велара цигара. Даже тхойша цхьана случайно дуьхьал кхаьчча, хӀара кӀант кхуза хьаватту, институте хьаватту ваьлча. Хьо балха ву, меттиг ю, хьан вон Ӏаш шеца аьлла. То есть, тхан дас кхин Ӏамийна хӀун дара сан? Порядочный человек тянется к порядочным. Вочу наха шайн жоьлги тобанаш йо, вай дика нах ду, дикачу хӀуманна тӀехь тобанаш ян еза вай олий, и олура цо. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара цо Ӏамочу хенахь. Цо Ӏилма ца хьоьхура цо, и Ӏилма хьуна дезадалийта. Хьан лаам меттах боккхура цо. Мотивация, он давал мотивацию, чтобы привить ребёнку любовь к знаниям. Ткъа цул тӀаьхьа ша хьоьга и велла дӀавала, дӀакхехьалур вац олура цо. Ты должен привить ему любовь к знаниям, и он будет, хӀун дора цо? Мила гӀирс яра цо лелош цу тӀехь. Цо цхьа хӀума хаза хӀума дийца а дуьйций, нийса ах дита а дуьтий. Нана учитель математика хьоьхуш, библиотекехь яра тхан. Вало цига хьалавалий, шен дӀаезаш луучунна, эцце дуьйна дӀайоьшур ю ас, масала, «Два капитана», Лев Толстой, кхидолу хаза хӀумаш тӀаккха. Цо дуьйцуш долу, тхо кегий долчохь дийцина долу туьйранаш дац, хӀинца цу дӀахьаьжча, уьш дин чуьра хилла цо хьадийцина хӀумаш. ТӀаккха тхан самукъадоккхуш долу хӀумаш дац, уьш цхьана меттехь кхин карош ца хуьлу суна, цхьадерш хила мега аьлла хета суна, цо ша цхьана агӀор вовшах тесна цхьацца тайп-тайпана хӀумаш ца хуьлу. ТӀаккха дахарехь кхин а гӀо до суна цо хӀумаш. Цхьа жимма дӀадирзина делахь дийци ас. Мартан тӀера хьавогӀуш ву со, Шерипалча вахана, хьавогӀуш ву со, газучасткехь цхьа а вац, цхьаъ бен. Сайн деза алапало боху ас, вай сайн деза ахча ло дара ас хьуна, дӀавига боху ас таксист. ХӀан-хӀа, шозза сов доьху цо. Хьайна кхинарг хуьлий хьажа чӀогӀа самукъане вуй. ДӀахьаьжча, схьахьаьжча, цхьа а вац, цхьана Эхо-Сватехь латта лаьттина тӀе а вахана боху ас, ваши, со воккха ву лет 80, вот-вот балхара шен цӀахь ца луш стаг вуй. Хьуна ахча оьшу, суна ахча оьшу, вайшимма хӀун дой боху ас. Со чу хуу, аса новкъахь хьуна цхьацца кицанаш дуьйцу, хьуна уьш тахь, аса хьуна уьш тахь, ахь 10 туьма 100 рублей охьадуьллу, ца тахь, со хьан мехах дӀавогӀу аьлла. Вай шена реза хилахь, ша реза вац эр ду-кх хьоьга аьлла. Хьайна луург де, чу хиъна со. ТӀаккха тхайн дас дийцина долу хӀумаш дац. ДӀадуьйцу аса нисдина, цо санна нисдина. Дуьххьарлерниг, цхьа къонахаллех, цхьа стаг карзахвоккхуш хӀуманна тӀехь. Дика дийца аса, Делан да кӀант, ахь чӀогӀа дийца, 10 охьадаьккха ша боху цо. ТӀаккха хӀинца Башламе хьакха хьадирза тхо. Ас кхин цхьаъ дуьйцу, хьайна луург дийца, ша вистхир вац сан боху. ШолгӀаниг динах лаьцна дийца аса. Динах лаьцна дийца боху. Валла билла, шолгӀаниг чӀогӀа дийца ахь. Кхин 10 охьадаьккха ша боху. Тхойши ГАИ пост тӀе кхеча, по Бакинке. Йо, минутка кхача, кхин цхьаъ дийца вал со хьуна боху ас. Хьадийца, хӀинца-м ша вообще тергал юр вац сан боху. КхоалгӀаниг муха дийца ас? БӀаьрга хи доккхуш дерг, чуть-чуть а тийсина, цхьа бӀаьрга хи доккхуш дерг дийца ас. Валла, кӀант, кийрахь шадерг хьаэца хаьа хьуна боху. ХӀинца ахь хӀун де боху, кхин шега вист дӀа ма хила, хьо чу кхаччалц боху, хьо-м шен чоьтах ван гӀерта боху. Иштта. Куьцан хазахетархьама дийцинехь, дахарехь муьлхха а цо дийцина долу хӀумаш, цо дийцина хӀумаш, цо лелийна хӀумаш ахь хьаэцча, хьуна не приходится изобретать велосипед. Хьайн дайша хьакховдийнарг ахь хьаоьций, цул тӀаьхьа цу тӀе дуьйна дӀа кхидӀа некъ бан йиш ю ахь. Хьо оцу хӀуманна тӀехь говза хилчхьана. Оцу Шерипара ма-аллара, да санна говза ца хилла сан, делахь сан кхин и дуьнен чохь зама йиснехь, кхидӀа некъ бан хьожур ву-кх со. Вай дайша лелийна болчу низамца Далла дуьхьа дӀавахале. Дала нисдойла вай.